Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 8. Bustachodd y jeep talciog ar hyd y ffordd o'i blaenau, tra cerddodd yr amddifad Baudelaire i gyfeiriad tu o'n cwmawd, gyda gwynt y rhyddegol poeth yn ei ffrwynau, a rhwystredigaeth yn ei calonnau. Digalon iawn yw cael eich profi'n anghywir, yn enwedig pan rydych chi'n gwybod mae chi sy'n iawn ac mae'r person sydd newydd eich profi chi'n anghywir yw'r person sy'n anghywir go iawn. Bod hwnnw newydd brofi i bawb yn anghywir, mae fe sy'n gywir. Ydych chi'n cytuno? Wni ddim sut y cafodd ei wared ar ei datw, meddai Kraus wrth Mr Poe, oedd yn dal i besychu i'w hancais. Ond Iarll Olaf yw hwnna, heb os nac oni bai. Waeth i ti heb a rhygnu mlaen am y peth, meddai Mr Poe, ar ôl gorffen peswch. Doedd rhywun brycheun ar bigwr yn Steffano, a dyna ni. Ystyr brycheun yw, da ni'n gwybod beth yw ystyr brycheun, mynodd Kraus, gan syllyn syth o'i flaen ar Steffano'n camu o jeep o'n cwmawd ac yn cerdded i mewn i'r tŷ. Mae'n golygu'n marc neu faw, neu yn yr achos hwn, tatŵ, ond Iarll Olaf yw'r dyna, mae'r peth yn gwbl amlwg. Yr unig beth sy'n amlwg i mi, meddai Mr Poe, yw'r hyn wela i am llygaid fy hun. A'r hyn wela i yw dyn gyda barf, ond heb eiliau na thatw, ac falle nid Iarll Olaf yw e. A ffrind bynnag, wni ddim pam da chi'n pryderu cymaint amdano. Gan fod Dr Mawdwyn wedi marw mor sydyn, bydd yn rhaid gwneud trefniadau eraill, ond dyw hynny ddim yn golygu y byddwn ni'n eich gadael chi a'ch ffortiwn yng ngofal ei gynorthwyydd. All y dyn ddim hyd yn oed gofio fy enw i. Och neidiodd Kraus wrth edrych ar ei chwiorydd. Haws fyddai dal pen rheswm a pherth ar siap sarf nag ar Mr Poe. Roedd Violet ar fin rhoi cynnig ar newid ei feddwl pan ganodd corn car y tu ôl iddyn nhw. Symudodd Mr Poe a'r plant o ffordd y car bach llwyd oedd yn teithio tuag atynt. Dyn maen iawn mewn cot wen oedd y gyrrwr, ac aeth heibio i'r pedwar cyn stopio o flaen y tŷ. Allwn eich helpu chi, gofynnodd Mr Poe wrth iddyn nhw gyrraedd eto. Dr Lucafont ydw i, meddai'r dyn, gan bwyntio at ei hun a llaw fawr solet. Fe ges alwad yn dweud bod na ddamwain erchyll wedi digwydd yn ymwneud â neidr. Rydych chi yma'n barod, meddai Mr Poe mewn rhyfeddod. Pryn fod Steffano wedi cael amser i ffonio, heb sôn am eich gael cyfle i yrru draw yma. Mae'n bwysig symud yn gyflym pan fydd na argyfwng, dywedodd Dr Lucafont. Os oes na gorff marw i'w archwilio, gwell gwneud hynny cyn gyntad a phosib. Wrth gwrs, cytunodd Mr Poe, rhyfeddu at ba mor effeithiol ydych chi oeddwn ni. Ble mae'r corff? Gofynnodd Dr Lucafont, gan gerdded at y drws. Fe all Steffano dangos i chi, meddai Mr Poe. Safai hwnnw yn y cyntedd, gyda ffot coffi yn ei law. Rwy ar fin nid paned, meddai. Pwy hoffai un? Fe gymerai i baned, meddai Dr Lucafont. Does dim byd gwell na phaned o goffi da cyn dechrau ar waith y dydd. Crychodd Mr Poe ei dawcen. Ddylech chi ddim edrych ar Dr Mawdwyn yn gynta? Ie, Dr Lucafont, meddai Steffano. Rhaid symud yn gyflym mewn argyfwng, ydych chi ddim yn cytuno? Digon gwir, dywedodd Dr Lucafont. Yn Ystafell Yr Ymlusgiaid mae Dr Mawdwyn druan, meddai Steffano, gan bwyntio at y fan lle golweddau corff gwarchodwr y Baudelairiaid. Archwiliwch yn dda os gwelwch yn dda, ac yna fe gewch chi baned o goffi. Chi yw'r bos, meddai Dr Lucafont,
gan agor drws mawr Ystafell Yr Ymlusgiaid a'i lawr ryfedd o stiff. Ar yr un pryd, aeth Steffano a Mr Poe drwodd i'r gegin a dilynodd y Baudelairiaid nhw'n ddigalon. Mewn rhai llefydd, bydd pobl sy'n teimlo'n lletchwyth yn chwythig ac yn ddiwerth yn dweud eu bod nhw'n teimlo fel 5 olwyn. Os oes 4 olwyn ar gerbyd fel arfer, does dim pwrpas cael 5, oes e? Ac wrth i Steffano baratoi coffi i'r oedolion, eisteddodd Violet Kraus a Sunny wrth fwrdd y gegin, yn teimlo'n union fel 5, 6 a 7 olwyn cerbyd oedd ar ei ffordd i'r harbwr Tesserc a'r Prospero. Pan siaradais i ar y ffôn gyda Dr Lucafond, meddai Steffano wrth Mr Poe, fe soniais wrtho am y ddamwain gyda'r car chi. Ar ôl iddo orffen ei archwiliad, fe aeth fe a chi i'r dre i drefnu mecanic i drosio'ch car, ac fe arhosaf innau yma gyda'r amddifaid. Na, mynnodd Kraus yn bendant, wnawn ni ddim aros eiliad ar ein pennau'n hunain da chi. Gwenodd Mr Poe ar Steffano, wrth i hwnnw arglwys y coffi i'r cwpan, ac yna edrychodd yn chwyrn i gyfeiriad Kraus. Mi o'n ni fod heddiw'n ddiwrnod anodd, meddai, ond yw hynny'n ddim esgus dros bod yn anghwrtais. Ymddiheira i Steffano ar unwaith Kraus. Dim peryg, atebodd Kraus. Peidiwch â phoeni, Mr Joe, dywedodd Steffano'n addfwyn. Maen nhw wedi upsetio'n lân dros lofruddiaeth Dr Maldwyn, a rhywun ddim disgwyl iddyn nhw fod ar eu hymddygiad gorau. Llofruddiaeth, meddai Violet. Edrychodd ar Steffano fel petai hi'n gwneud dim ond holi'n ddiniwed, yn hytrach na bod yn wyllt gacwn fel roedd hi go iawn. Pam sonioch chi am lofruddiaeth, Steffano? Tywyllodd wyneb Steffano, a gwasgodd ei ddwylo'n ddyrnau wrth ei ochr. Fe ddaeth y gair anghywir o'n nghegi, dyna i gyd, meddai o'r diwedd. Mae'n gallu digwydd, meddai Mr Poe, gan sipian ei goffi, ond fe all y plant ddod i'r dre da Dr Lucafond a fi os yw'n well ganddyn nhw. Rwy'n amau a fydd lle ar ei cyfer, meddai Steffano, ei lygaid yn sgleinio. Car bach iawn yw e, ond fe all yr amddifaid ddilyn gyda fi yn y jeep wrth gwrs. Edrychodd y plant ar ei gilydd a meddwl yn galed. Roedd hon fel gêm, ac roedd popeth i'w ennig, neu ei golli. Petai nhw'n cael ei gadael ar eu pennau eu hunain gyda Steffano, fe fydden nhw'n hwylio ymaith ar fwrdd y Prospero. Beth fyddai'n digwydd wedyn ymhell i ffwrdd ym Mheriw gyda'r dyn barus ac atgas hwn? Doedd fyw iddyn nhw hyd yn oed feddwl am y peth. Ond roedd yn rhaid iddyn nhw feddwl am ffordd o wneud yn siŵr na ddigwyddau hynny. Ac yn sydyn, roedd trafod pwy oedd yn mynd i deithio gyda phwy ac ym mha gerbyd yn hanfodol i'w bywydau. Mewn bywyd, yn aml, y manylion sy'n bwysig. Pam nad awn ni i'r dre da Dr Lucafond, cynigiodd Violet yn ofalus. Ac fe all Mr Poe ddilyn gyda Steffano. Pam, gofynnodd Mr Poe. Rwy wastad wedi bod eisiau gweld y tu mewn i gar meddyg, atebodd Violet, gan wybod bod hynny'n swnio'n rheswm tila iawn. Fi'na hefyd, cytunodd Kraus. Please, gawn ni deithio yng nghar Dr Lucafond. Fydd hynny ddim yn bosib, gweitha'r modd, daeth llais Dr Lucafond o gyfeiriad y drws gan synnu pawb. Rwy newydd rhoi corff Dr Maldwyn yn fy nghar i, a does dim gobaith cael 3 o blant i mewn hefyd. Mae lle i 2 deithiwr arall efallai. Ydy'r archwiliad ar ben yn barod, gofynnodd Mr Poe. Fy archwiliad cychwynnol yn unig yw hwn, meddai Dr Lucafond. Rhaid cynnal rhagor o brofion ar y corff,
ond rwy'n dyfarnu mae marw o gael ei gnoi gan neidr, wnaeth y doctor. Oes coffi ar ôl yn y pot? Wrth gwrs, atebodd Steffano, ac arllwys cwpaned iddo. Siwt allwch chi fod yn siŵr, gofynnodd Violet i'r meddyg. Wrth gwrs mod i'n siŵr, atebodd Dr Rookafont yn ddrysgwyd. Mae'n amlwg bod coffi ar ôl, dyma rond cwpan ohono fan hyn. Yr hyn geisiodd Violet ofyn, rwy'n meddwl, meddai Mr Poe, oedd sut allwch chi fod yn siŵr mae'n neidr, raddodd Dr Mawdwyn. Byddes i o hyd i wenwyn mam barfach yn ei wythiennau, un o nadroedd mwyaf gwenwynig y byd. Ydy hynny'n golygu bod neidr wenwynig yn rhydd yn y tŷ, gofynnodd Mr Poe. Na, egwyrodd Dr Rookafont, mae mam barfach yn ddiogel yn ei chaej. Rhaid ei bod wedi dion can sbel, wedi lladd Dr Mawdwyn, ac yna ei chroi ei hun nôl yn y gawell eto. Beth? Horodd Violet. Mae hynny'n gwbl hirt, all neidr ddim gweithio cro ar ei phen ei hun. Efallai fod nadroedd erig wedi rhoi help llaw iddi, awgrymodd Dr Rookafont yn ddifeddwl, gan sipian ei goffi. Oes bwyd ar gael? By'n rhaid i mi rithro draw yma heb frecwast. Mae'ch stori chi'n swnio braidd yn od, meddai Mr Poe. Edrychodd yn amheus ar Dr Rookafont. Wrth i hwnnw ddechrau agor y cypyrddau i weld beth oedd na i fwyta. Ein bethau od iawn yw damweiniau erchyll yn aml, atebodd. Does dim posib mai damwain oedd hi, meddai Violet. Mae Uncle Mawd. Roedd Uncle Mawd, cywirodd ei hun, yn un o herpetolegwyr gorau'r byd. Fyddai e byth yn cadw neidr beryglus mewn caet y galla hi ei agor ar ei phen ei hun. Os na ddigwyddodd hyn ar ddamwain, meddai Dr Rookafont, rhaid bod rhywun wedi wneud ar bwrpas. Nid chi'ch triladdodd e, does bosib. A'r unig un arall yma ar y pryd oedd Steffano. A dydw i'n gwybod dim am nadroedd, prysurodd Steffano i ddweud. Dyddydd yn unig rydw i wedi bod yma, ches i ddim amser i ddysgu dim. Damwain oedd hi felly, meddai Mr Poe. Rwy'n flin iawn, Blant. Ro'n i wedi meddwl y byddai Dr Mawdwyn yn warchodwr addas ar eich cyfer. Roedd e'n fwy o lawer na gwarchodwr addas, meddai Violet yn dawel. Roedd e'n golygu llawer mwy na hynny i ni. Bwyd Uncle Mawd yw hwnna, rhuodd Kraws yn sydyn, ei web yn llawn cynddaredd, wrth weld Dr Rookafont yn gafael mewn tyn allan o un o'r cypyrddau. Chewch chi ddim bwytau fwyd e? Dim ond ychydig o eirin gwanog sydd arna i eisiau, meddai Dr Rookafont, gan ddaw y tyn o ffrwythau roedd Uncle Mawd wedi brynu ddoe yn un o'i dwylo rhyfedd. Gwell peidio efallai, meddai Mr Poe yn garedig wrtho. Mae'r plant yn sensitif iawn. A nawr te Violet, Kraws a Synnu, beth am esgysgodi'ch hunain am sbel? Mae'n llawer i'w drafod ac mae'r cyfan wedi bod yn ormod i chi'n barod. Dr Rookafont, mi fyddwch chi'n gyrru gyda Dr Mawdwyn yn Geloin wrth eich ymyl, a lle i ddau arall. Steffano, bydd lle i dri gyda chithau hefyd. Ydw i'n iawn? Mae'n ddigon syml, dywedodd Steffano. Ewch chi ar corff gyda Dr Rookafont, ac fydd i'w yna unau gyda'r plant. Na, meddai Kraws yn bendant. Baudelairiaid, meddai Mr Poe, yr un mor bendant. Mae'n bryd i chi'ch gadael ni am sbel. Affwp, gwichiodd Synnu, oedd yn golygu na, mwy na thebyg. Ydy, mae hi, meddai Violet. Edrychodd yn awgrymog ar ei brawd a'i chwaer, cyn cydio yn nwyl o'r ddau, a hanner ei harwain, hanner ei llusgo o'r gegin. Pan edrychodd Kraws a Synnu ar ei chwaer fawr, gallent weld bod golwg gwahanol arni. Roedd hi'n ddwys a phenderfynol yr olwg, fel petai hi'n hwyr ar gyfer rhywbeth pwysig. Byddwch yn cofio, wrth gwrs, y
y byddai Claus flynyddoedd yn ddiweddarach yn deffro yn y nos gan difaru na alwodd ar y gyrrwr tacsi i stopio, fel y gallai Steffano fynd yn ôl i'r ddinas gydag sydd. Y foment y sylweddolodd Claus mae Iarll Olaf oedd wedi dod yn ôl i ddrysu ei bywydau unwaith eto. Wel, yn hynny o beth, fe fydd Violet yn fwy ffodus na'i brawd. Wrth glywed yr oedolion yn rhyngu trwy pethau, sylweddolodd mae nawr oedd ei chyfle hi i weithredu. Allai ddim honni y byddai Violet yn cysgu'n esmwythach yn ei gwely ymhen blynyddoedd. Roedd gormod o ddiflestod y mywydau'r Baudelairiaid iddynt byth fod yn gysgwyr tawaw. Ond roedd rhyw rhan ohoni'n mynd i fod yn falch hyd byth iddi feddwl yn ddigon chwym i esgusodi ei hun, ei brawd a'i chwaer o'r gegin. Roedd hi wedi sylweddoli y gallen nhw fod mewn lle arall mwy defnyddiol. Be sy'n ar dy feddwl di? Gofynnodd Claus. I ble dan ni'n mynd? Roedd wyneb Synnu hefyd yn llawn cwestiynau, ond ysgwyd ei phen yn benderfynol wnaeth Violet, a cherdded yn gyflym tuag at Ystafell Yr Ymlusgiaid.